Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asón Rohingya báin? Acá gorí beggín bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Toi aziya Rohingya Tech Lesson channel or torfóttu ar uggwá notun video loi onorar samne házir óilam. Hás gorí e video iín series by series uçíbo, step by step uçíbo. Karon añí aziya túite decision loiyí, onora zodi response gorór buli hoilé, zedún niki dec asé, zedún countries asé, ebong country r mazé capital asé, rajdháni ókkol asé, ebong thiañ asé, tóile inor babote añí video ókkol upload goijjum. Decor nam ki, ebong dec iyanor rajdhánir nam ki, dec iyanor thiañr nam ki, dec iyanor báca ki. Tóile iín añí onoráre video hísafe series by series upload goríyaré onoráre zanai dibar cesta goríyum. Acá gorí onorá response diba, ar video time moto video upload goillé onorá saiba. Tóile iín sádharon gyan, iín general knowledge, iín beggúnottu dorhar. Tóile añárattún zanagán beci zoruri, beci dorhar, hon decor thiañ ki, decor nam ki, ebong decor rajdháni capital ziyan asé iyanor nam ki, iín zanonan añárattú beci dorhar. Tóile añí aziya South American mazé 12wán countries asé, e 12wán country r nam ki, capital or nam ki, thiañr nam ki, báca ki, iín añí onoráre zanai dibar cesta gorim. Te ar video beci lamba no gorí cúru gorí. Te South America ziyán area asé 12wán countries loiyaré, tóile duniyair mazé 4 nomborot mazé, dhoóñror mazé 4 nomborot foijjé. Tóile abar eçe 12wán country r bútore ekbar dhoóñr country ziyán, ekbar dhoóñr dec ziyán, yían óilde Brazil. Ekbar dhoóñr 12wán countries or bútore. Abar 12wán countries or bútore ekbar sóñço, ekbare sóñço mani yíanottún baró sóñço 12wán country r bútore ar country nái, yían óilde Uruguay. Buijjó né? Ekbar dhoóñr óilde Brazil, ekbar sóñço óilde Uruguay. Ar South America r area óilde 1,78,40,000 square kilometer. Tóile añí abar hoóir, 1,78,40,000 square kilometer. Tóile añára million hísab goillé, 17,840,000 area. 17,840,000 square kilometer. Te acá gorí buzí faijjó. Tóile añára 12wán dec, tóile iín ekkána cóngkefe mani sai añára. Tóile 12wán dec óilde ekkán óilde Argentina, ek nomborot Argentina, dui nomboror mazé Bolivia, tin nomboror mazé Brazil, sair nomboror mazé Chile, fañs nomboror mazé Colombia, só nomboror mazé Ecuador, sát nomboror mazé Guyana, ancto nomboror mazé Paraguay, no nomboror mazé Peru, 10 nomboror mazé Surinam, 11 nomboror mazé Uruguay, 12 nomboror mazé óilde Venezuela. Tóile añára ei countries inor ei nam to zanní, ebar namó zainnúm fúañre fúañre, capital ziyán asé yíanor namó zainnúm, thiañr nam zainnúm, ar báca ki yían zainnúm ehón ei video r mazé. Toi onora channel gán subscribe gorí rakó, añí erimma notun notun series by series video ókkol upload goillé mottor one beggúnor age faida goi hon. Tóile ar hotá no barai cúru gorí, ek nomboror mazé asé de Argentina. Tóile Argentinar ziyán capital asé, capital or nam óilde Buenos Aires. Buenos Aires. Tóile Argentinar thiañr nam óilde Argentine peso. Ar Argentinar official language zibá asé óilde Spanish. Tóile dui nomborot aiyó, dui nomborot óilde Bolivia. Tóile Boliviar ziyán rajdháni asé, yían óilde Sucre, La Paz, tarfore thiañr nam óilde Boliviano, ar official language asé de Spanish, tarfore Quechua, tarfore óilde Aymara. Tóile tinnó language asé. Tóile dui nombor giyói, tin nomborot zai. Tin nomborot óilde Brazil. Tóile Brazilor rajdhánir nam óilde Brasilia. Tóile Brazilor thiañr nam óilde Brazilian Real. Tar Brazilian official language óilde Portuguese. Tóile sair nomborot aiyó, sair nomboror mazé óilde Chile. Tóile Chilir rajdhánir nam óilde Santiago, Santiago. Ar Chilir thiañr nam óilde Chilean peso. Ar ei zibá official language asé, íba óilde Spanish. Tóile ebar fañs nomborot aiyó, fañs nomborot óilde Colombia. Ar Kolombiyar rajdánir nam óilde Bogotá. Ar thiyar nam óilde Kolombiyan peso. Ar ofíciyal lenguwec óilde Espanic. 6 lomborot aiyó, 6 lomborot óilde Ekuador. Tóile Ekuadoror rajdháni óilde Kuito, Kuito. Ar thiyar nam óilde United States dollar. Tarfore ofíciyal lenguwec zibá asé óilde Espanic. Tarfor 7 lomborot aiyó, 7 lomborot óilde Gayana. Tóile Gayanar rajdhánir nam óilde George Town, George Town. Tóile Gayanar thiyar nam óilde Guyanese dollar. Ofíciyal lenguwec óilde Inglic. Tóile 8 lomborot aiyó, 8 lomborot óilde Faragui. Faraguir rajdhánir nam óilde Asunción, Asunción. Tarfore thiyar nam óilde Paraguayan Guarani. Tar báca aiyó asé dé duwá, Spanic ebong Guarani. Tóile dinúwa óilde ofíciyal báca. 9 lomborot aiyó, 9 lomborot óilde asé dé Peru. Tóile Perur rajdhánir nam óilde Lima. Ar thiyar nam óilde Sul. Tarfor ofíciyal lenguwec óilde Spanic. Tarfor 10 lomborot aiyó, 10 lomborot óilde Surinam. Toi Surinamor rajdhánir nam óilde Paramaribo, Paramaribo. Tar thiyar nam óilde Surinam dollar. Ar ofíciyal lenguwec zibá asé óilde Dutch. Tóile 11 lomborot aiyó, 11 lomborot óilde Urugui. Tóile Uruguir rajdhánir nam óilde Montevideo. Tóile Uruguir rajdhánir nam óilde Montevideo. Ar thiyar nam óilde Uruguayan peso. Toi 12 lomborot aiyó, 12 lomborot mazé asé dé Venezuela. Ar Venezuelar rajdhánir nam óilde Caracas. Ar Venezuelar thiyar nam óilde Venezuelan Bolivar. Ar ofíciyal lenguwec óilde Spanic. Toi acá gorí buzí faijjó. Toi aziyar vidiyo eddúr, onoráttu zodi vidiyo bála lage dé óile laik diba, ar koment goríba, ar erimma siris bai siris zodi faito mone hoó dé óile cenel gán sabskraib gorí rakíba, beggúnor age faito mone hoó dé óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. See you next time with another video. Till then, take care.